Hello. Mira, ¿te vienen para acá? ¿En serio? ¿No me están tripeando? Perfecto. Dale, cabrón, dale, vengan para acá, vale, lo voy a esperar. Dale, perfecto. Cabrón, mira que vamos a salir en un show de televisión, cabrón. Perfecto, Papi. perfecto. Cabrón. Dale, vamos a celebrar con Vamos estos a celebrar cupcakes, con papi. los cupcakes, Vamos, cabrón. Claro. Qué buenos estos Tan cupcakes. buenos, loco, ¿de qué son? Papi, estos son los cupcakes de mis cupcakes, loco. Yo lo vamos a hacer de promo en 3, 2, 1, Es ¡pa! mi cupcake. Dale. Para la familia. ¡Papi, ay, nieta! Claro, loco. Qué buena estanca. Loco, está lloviendo, loco. Dale, vamos para adentro, vamos para Yo no me adentro. mojo un bicho, vete tú para allá. Loco, pero sé bueno conmigo, cabrón. ¿Por qué, cabrón? Una pichea, loco. Ay. Ay, puñeta, llegó la Loco, gente, cabrón. mira, llegaron. Mira, Ya lo que rápido, también un par de cabrones. Mira, mira. Dale, dale, vamos para acá, dale, Mira, venga. yo soy Dr. Ritmo. Y MC Lluvia. Y no, Espérate, espérate. Se lo creyeron. Se lo creyeron, papá. Esta es nuestra casa. Dale, este Vamos es para acá, MC vengan, Lluvia. vengan Dale, con venga nosotros, para acá, venga. Aquí estamos en la cocina. cocina Cabrón. de la neverita. Absolutamente nada, cabrón. Mira. Las chinas para la vitamina C, para cantar lindo. Bien par de cabros. Papi, todo lo demás, en cualquier cocina lo puedes encontrar, en cualquier nevera. Dale, mira. Y el freezer, papi, el freezer. Mira el freezer. Mira el freezer. ¡Pam! Con hielito. Papi, quiero. Manda, cabrón, dulce sugar free para las viejitas, cabrón. Papi. Ya no hay más nada que ver aquí. Dale, vamos a pasar. Venga. Bueno, gente, aquí estamos en la salita, vamos a sentarnos, aquí es donde nosotros chileamos. Dale, Dale. No, vámonos para allá. Vamos para allá mejor, para acá, mira, verá. Dale, papá. Venga para acá, se jodiendo. Vente. Dale, venga. Estamos aquí en... Vamos para arriba. Vengan para arriba. Bueno, aquí estamos en el cuarto de Dr. Ritmo. Yo no puedo enseñarle esta mierda, cabrón. Ese cuarto está lleno de mierda. Vamos para el mío. Bueno, como no pudimos ver el cuarto del pan aquí, vamos para el mío. Venga. Estamos en mi cuarto. Ay, hacho, este cuarto está cabrón, mira. Esto está bien cabrón. Espera, no, eso no es mío, eso es de una gata que estaba aquí anoche. Mira, aquí está la evidencia, ¡Jacinto! ¿Qué más? ¡Jacinto! ¡Deja de usar mis brasieres, Jacinto! ¡Trae mi brasier! Mami, carajo, eso no es verdad, yo no estaba haciendo nada, ¿de qué tú hablas? Mami, Jacinto, te voy a regañar. Mami, ¿qué carajo, mami? Nos están grabando en público, esto va a salir en televisión. Pero, papi, mi cuarto está lleno, repleto, activado con toda la nueva tecnología. El rock band, las guitarritas acá, papi. Mira, la Mac tumba. El Xbox 360 con los duties es la que hay, papi. Ya tú sabes. El
Wii nos los robamos por joder. Nada más que por joder. El PlayStation 3 también por joder, papi. Y aquí, mira, ¡pam! Papi. 30 pulgadas de pura felicidad, cantueca. Papi, mira, y Guarenda ahí la lucha, papi, la lucha yo la veo todos los La viernes, lucha. cabrón. Ah, papi, mira, Rey Misterio, cabrón. Rey Misterio, dale. Boricua al poder, papi, Boricua al poder, papi. Ah, este tipo es Boricua, cabrón. Ah, míralo, ajá, míralo. Ah. Bueno, papi, ahora les vamos a enseñar el nuevo laboratorio. Dale, el laboratorio nuevo, cabrón. Papi, Papi, mira, aquí vamos. nosotros grabamos todo. Papi, Toda todito, nuestra cabrón. música, todo el reggaetón, papi. Mira. Alta tecnología. Aquí tenemos el Fruity Loop, vamos a prenderlo. Vamos a prenderlo, vamos. O sea, aquí tenemos, nosotros grabamos las pistas bien bellacas, ¿verdad Tacho, que sí? papi, bien brutal, dale, pero prende, enséñala ahí. Pero vamos a ver, vamos a esperar. Préndete. Dale. ¡Préndete, puñet! Bueno, gente, ya vieron nuestra casa, así que lárguense para el carajo, ¿ok? Lárguense, Que saco la lárguense. metra, saco la metra. Dale, saco saca, la luz y lo saca. mato. Saco. ¿Pero qué? Pero, mami, Mira. váyase para el